Gravitatsioon on mis tahes kehade vastastikuse tõmbumise nähtus. Tavaliselt on üheks kehaks maa. Avakosmoses tunnevad kosmonaudid gravitatsiooni mõju väga vähe. Nad lihtsalt hõljuvad ringi. Tagasi maa peal. Vetehüppajad läbivad langedes kindla vahemaa hüppelaualt basseinini. Kuid kas kõik vetehüppajad langevad ühesuguse kiirusega? Kas nende mass põhjustab mingeid erinevusi? Need kaks palli on ühesuguse kujuga, kuid väga erineva massiga. Plastpalli mass on 5 grammi. Metallpalli mass on ligi 108 grammi. Mis te arvate, mis juhtub, kui lasta neil samalt kõrguselt alla kukkuda? Kaks sarnase kujuga eset langevad ühesuguse kiirusega, sõltumata massist. Mõlemad jõuavad maapinnale umbes ühel ajal. Mass ei mõjuta esemete langemiskiirust. Seekord on kahe eseme mass enam-vähem ühesugune, kuid suurus on erinev. Mis te arvate, mis seekord juhtub? Väike pall langeb palju kiiremini kui suur pall. Rannapall kohtab suuremat õhutakistust. Õhutakistus on jõud, mis tekib hõõrdumisest liikuva eseme ja õhumolekulide vahel. Gravitatsioonijõud tõmbab palli allapoole, õhumolekulid suruvad aga vastu. Niisiis, kumb jõuab enne maapinnale, kas udusulg või kuullaager? Elektromagnet hoiab neid klaastoru ülemises otsas kinni. Aga pumpame nüüd kogu õhu torust välja, nii et tekib vaakum ja vaatame, mis juhtub. Vaakumis ei ole õhumolekule, mis esemetega kokku põrkuksid, seepärast langevad kuullaager ja udusulg ühesuguse kiirusega. Kui laseme melonil kõrge hoone katuselt inimtühjale maa-alale alla kukkuda, jääb meil aega jälgida gravitatsiooni jõu mõju läbi õhu langevale esemele. Ühe sekundiga on melon langenud 5 meetrit. Kuid järgmise sekundiga langeb melon tervelt 15 meetrit. Meloni langemise kiirus muutub. Gravitatsiooni jõud kiirendab langemiskiirusega umbes 10 meetrit sekundis. Langemine muutub iga sekundiga järjest kiiremaks. Gravitatsiooni jõu mõjul langevad kõik vetehüppajad ühesuguse kiirusega, seega jääb neil kõigil ühepalju aega hüppe sooritamiseks. Selleks, et rohkem aega saada, tuleb neil hüppega kõrgust juurde võita.